enw fi yw Manon. A fi yw John, tad Manon. Fi wedi dioddef o anorexia o OCD ers beth 10 mlynedd nawr. Ges i'n diagnoso pan ni'n 40 yn ysgol. A fi wedi hala beth blwyddyn a hanner mewn fel inpatient mewn ysbyty. O'n i'n ffindio fe'n galed iawn i dderbyn bod fi yn dioddef o salwch meddwl, achos o'n i'n ofni bod pobl yn mynd i fod yn beirniadu fi a o'n i'n embarrassed, really. Fi'n meddwl mae pobl ar y dechrau, maen nhw'n ofyn gweud y peth anghywir, nag yno. So, os o'n gwybod siwt ti fel rhywun sy'n dioddef yn mynd i ymateb. Ond yn ffyrdd gorau i lleihau unrhyw drafferth ydy trin a trafod. Mae'n angenrheidiol bod yn agored ynglyn â salwch meddyliol. Angenrheidiol oherwydd na'r unig ffordd i chi'n dod i deall eich hunan. Chi'n dod i deall beth mae'r claf yn mynd trwyddo. A chi mewn sefyllfa i helpu. Mae siarad yn cryfhau yr ffordd chi'n ymladd yn erbyn y salwch yma. A dim ond trwy bod yn agored. Os chi'n yn ysych hunan, cuddio fe fel mynd y math a gwerthygu mae'n neud. A mae angen bod yn ddigon hyderus i ofyn am help, nag oes e? Ddim, os chi'n torri cos neu rhywbeth fel yna, chi'n mynd i'r ysbyty, yr un peth gyda salwch meddwl. Salwch yw un peth a unrhyw salwch arall. Trwy weithio gyda'n gilydd a trin a trafod pob peth sy'n ymwneud ar salwch, ni'n teimlo bod ni ar yr un planed ar dioddefwr, lle yr peryg oedd yn y blaen, yn y gorffennol oedd, bod ni, fel sy'n ni, fi yn bendant yn y gofod yn edrych lawr, yn teimlo yn rhwystredig iawn bod ni ddim yn gallu gwneud i byd a ddim yn gwybod beth i wneud. Ond yr ateb oedd bod yn agored, siarad a bod yn rhan o'r tîm sy'n gwella dim rhyw ofodwr allan o'r ffordd yn edrych i fewn. Mae rhaid bod yn rhan o'r gwelliant. Ar yr un planed. Ar yr un planed.